bisa diprediksi agak cukup sangat panas dan membuat performa hari ini tidak terlalu bagus. Iya. Ini GP yang sangat berkesan ya, GP ke 3000 All Spaniard Podium. Ada Dani Pedrosa yang memang tampil impresif sepanjang weekend ini ya. Itu benar-benar Pedrosa tuh kenapa nih? Ya. Katanya juga, wah ini dia benar-benar lagi dapet banget gitu ya. Betul. Ya, harapannya sih ya serang Pedrosa tidak hanya di Jerez, bisa di Sirkuit dan membuat persaingan jadi lebih seru. Iya, betul. Nah, kita kan ketemu lagi tanggal 21 Mei nih GP Mania di Lemang. Ya. Lemang ini juga salah satu sirkuit yang saya senang banget kalau ada race di sini. Betul. Karena selain memang sirkuitnya juga cukup teknikal, betul. Cuacanya juga ngeselin. Ya. Ya. Jadi gak ketebak sama sekali gitu. Kalau Joni ada prediksi nggak? Mungkin Jerez ini di luar prediksi kita berdua. Kita yang nyangka Yamaha kayaknya bisa punya kelebihan di sini. Di Lemang gimana? Apalagi setelah melihat result di Jerez kali ini. Kalau seandainya katakanlah Jerez sudah mendelusi bahwa hujan, ini kemungkinan pembalap-pembalap yang berskill di kondisi hujan seperti Miller punya kesempatan. Dan jangan lupa nanti di seri Lemang ini akan turun seorang Stefan Gintoli. Dia akan menjadi pembalap pengganti Alex Rins yang juga piawai di trek hujan. Nah, tapi andaikan mungkin Yamaha membenahi dan kemudian kondisi hujan tidak terjadi dalam artian kering, Yamaha masih punya kans. Dan ini seperti tadi sempat diucapkan oleh Lin Jarvis, ya salah satunya mungkin kenapa dia alasannya tidak melakukan tes privat di Jerez, dia optimis dari Jerez, kemudian nanti Lemang, Catalunya, sampai Mugello, Yamaha bisa bersaing. Dimungkinkan nggak sih misal akan ada private test lagi di antara beberapa seri ke depan ini? Ya selama andaikan tim. Misalnya Yamaha, aduh ini kayaknya kita harus private test deh sebelum di Lemang atau di Catalunya. Di tahun ini diberikan jatah 2 kali sesi tes masing-masing tim. Nah, kapan boleh ngambilnya? Nah, setelah si Ducati dan Honda mengambil private di Jerez, mungkin Yamaha mengambil di sirkuit lain yang mungkin mereka akan manfaatkan sirkuit yang menjadi kelemahan buat Yamaha. Oke. Justru ini menarik banget ya gitu. Karena pasti dengan hasil ini jadi catatan yang besar buat Lin Jarvis. Ini PR lagi nih gitu. Nah ini podiumnya GP Mania. Hari yang manis sekali buat Jorge Lorenzo karena akhirnya dia berhasil mempersembahkan podium untuk Ducati yang dia bilang juga rasanya udah kayak menang ini. Karena di sini ngomong bahwa ini memang motor yang nggak gampang untuk dibawa, sulit. Jadi memang ini rasanya luar biasa dan sangat membanggakan. Dan bahkan yang mengatakan tadi setelah selesai capeknya luar biasa. Karena fight dengan Zarco tadi juga luar biasa ya. Menggoyang jangan sampai Zarco menempel dia. Betul. Zarco ini juga salah satu rider yang bau Moto2 dia tuh belum hilang gitu ya. Jadi agresif tuh agresif Moto2 banget gitu. Nah ini trofinya akan dipersembahkan untuk juara di GP ke 3000 hari ini di Jerez. Ini adalah Dani Pedrosa, sang raja dari Spanyol. Jadi kayaknya senyumnya hari ini beda. Kayak lebih lepas gitu ya. Iya benar-benar. Tapi ini yang kita tunggu-tunggu dari seorang Dani Pedrosa gitu. Karena dengan talentanya yang luar biasa, ini yang kita tunggu fight yang benar-benar neck to neck sama rider lain. Dan jadi sekaligus ya menghilang